hasteni it bata ni samung khlainai rok, aborokno teibo naharmung kwrwi haphangni. Abono teibo silchamung rok tongma bai dakti dakti no obo hai rokni jwngjalo kwlai tongma rokno srai srai khlainani sanlaimung bai samung khlainani commissioner ni habanogo swimung bwlai rok yapharmani nukjakha Tripura it bata samung khlainai union no. It bata ni samung khlainai rok dal bidal jwngjalo kwlai tongma rokno twima bai aborokno haino hai tei waisa borokno a jwngjalo kwlai tongmani phiyoknani bagwino Tripura ni it bata samung khlainai union rok. Chasalo bodolni phasingtwi khorokdok lukurokni kaisa bodol swnamwi deputation rwmani a jorao bo nukjakha samung khlainai commissioner ni thani o. A salo bodolrokni bisingo tongmani nukjakha yakchu tangphang Topon Das, ojamani samung khlainai Kanu Ghosh, Nirmol Rai, Subir Sen no khobwi tei kubuni lukurokbo. Boni sanlaimung bisingo nukjakha, it batani samung khlainai rokni rangni mari rok OBC rokni bisingtwibo nukjagwi tongma bai nwichi rathwk kwbang khlaijaknani. Aboni logio batani samung khlainai rokni samung rokno twibo boni phaisingtwi samung bedekni samung khlainai rok phai manjak phainani tei aro tongnani srai srai gosimung rwnani, batani samung khlainai rokni samung rokno twibo boni aro rokni passbook rokno twibo kaham khlaiwi phunukmung rok rwjaknani. It bata o samung khlainai bwrwi rokno hodani kaham naikol thai rokni bisingtwibo phunukmung rwnano khobwibo kaisini dophani sanlaimung nukjakha borokni phaisingtwi. এই সরকার আসার পর বাট্টা কমছে, কম এখন 350 হয়নি, এর কম এসে গেছে, 340-এর মতো বাট্টা আছে এখন। এই বাট্টাগুলো এবছর চলবে না, এই অবস্থা তৈরি হয়েছে। সরকারের এই ধরনের উদাসীন ভূমিকা, দায়িত্বহীন ভূমিকা, আমরা তীব্র প্রতিবাদ জানিয়ে বলছি, অবিলম্বে জটিলতা কাটাও, বাট্টাগুলিতে কয়লার প্রয়োজনীয় সমস্ত জিনিস দাও, কয়লার সামগ্রী দাও, নতুবা বাট্টাগুলি কাজ বন্ধ হলে হাজার হাজার শ্রমিক আছে, এর মধ্যে উল্লেখযোগ্য সংখ্যা পরিযায়ী শ্রমিক, এরা কাজ হারাবে, এরা যাবে কোথায়? আমাদের রাজ্যে শ্রমিক আছেন, এরা যাবেন কোথায়? সরাসরি প্রত্যক্ষভাবে পরোক্ষভাবে প্রায় 50,000 থেকে 1 লক্ষ শ্রমিক কাজে যুক্ত আছেন ইটভাটাগুলিতে। এদের ভবিষ্যৎ কী হবে, বাঁচবে কীভাবে? এই জন্য আমরা বলছি, সরকারকে সমস্ত জটিলতা কাটিয়ে ভাটাগুলি কয়লা যাতে পায়, এই জন্য সমস্ত ধরনের উদ্যোগ সরকারের নিতে হবে। Tripura it batani samung khlainai union ni yakchu tangphang Topon Das a sanlaimung rokno twi no silchamung bo khlaikha. Tabukni BJP ni kwthalaijak haphangni jora rogo haste rogo khamo kwlai tongkha batani mari rok. Abono twibo haphang naharmung kwrwi, abono twibo kebengwi bachalaimung phunukha bodolni phaisingtwi. আমরা আজকে ত্রিপুরা ইটভাটা শ্রমিক ইউনিয়ন রাজ্য কমিটির পক্ষ থেকে এক প্রতিনিধি দল আমাদের রাজ্যের শ্রম কমিশনার নিকট ডেপুটেশন দিতে যাচ্ছি। আমাদের দাবিগুলির মধ্যে অন্যতম হচ্ছে, বর্তমান জোট সরকার, বিজেপি নেতৃত্বাধীন সরকার, তার সময়কাল 45 মাস চলছে। এই 45 মাসে ইটভাটা শ্রমিকদের মজুরি এক পয়সা বাড়েনি। আমাদের দেশের কেন্দ্রের এবং রাজ্য সরকারের নীতির জন্যে জিনিসের দাম আকাশ ছোঁয়া, কিন্তু আমাদের ইটভাটা শ্রমিকদের মজুরি এক পয়সা বাড়েনি। আমরা বারবার সংগঠন দাবি জানাচ্ছি, কথা বলছি, আমরা জানাচ্ছি যে এভাবে চলতে পারে না, শ্রমিকরা বাঁচবে কিভাবে? এদের যে শ্রম, এই শ্রমের মূল্য পাচ্ছে না। এই জন্য মজুরি বৃদ্ধি করো 20%। এই দাবি আমরা গত এই 45 মাস ধরেই করছি, প্রতি সিজন এলেই আমরা দাবিগুলি করছি। Bureau Report, Channel Dinrat.